Tanî Adirî ca bi ca gêrena, êro ma nîko Îzmîr de, navçeyê Çîlî, mahaleyê ma vaja Güzeltepe. Êro ma êro tîya yenê serê ekranê şima. Miletê ma ku tîya goşber bîya, hemwelatijê ma amê tîya, çî ra amê tîya, kotî ra amê tîya, çi kar kenê tîya, wextê îne senîn derbaz beno, xebatê îne, ma pîya bigêre, pîya bê serê ekranê şima. Temaşevanê Tanî Adirî, êro bernameyê ma nîko Îzmîr de, ma nîkî navçeyê Çîlî de, mahaleyê jî ma vanê Güzeltepe. Miletê ma pêro zafê tîya estê, ma waştê hem bêr tîya ne bivîne, hem zî wa derdê xo, kêfê xo, semedê çî key amê tîya, ma waştê îne qisey bikerdî. Wakî merheba to rê. Merheba. Namê to bi xêr, ma şikên to bişinasne? Namê Türkan a. Türkan a. Varto ra o. Ti Gimgim ra ware? E, Gimgim ra o. Gimgim ra Gomizil ra, uza çex de mêrde kerdo. Ti Gozile ra, dewê Gozile. Dewa Gomizil. Ne, dewê Gomizilî. He, Gomizilî ki hetê Vartoy der o. Hetê Vartoy der o. He. Cuamêrd kotî, kandê dewe ra? Uza çex ra. Uza çex ra. He. Şima kotî ra amê tîya, çend serr o şima amê Îzmîr? Ma, mêrkê mi rew ra amo, domantin de amo îta. Ez îna 30 serr amo îta. Bu 30 serr de amê? He, 30 serr amo îta. 30. 30 serr. Yanî 30, 30 yanî. Zan, zan 30. Ha. Şima en 30 serre de şima tîya çi kar kerd, yanî zehmetî, gurbetî senî şima? Di tene domanê mi bî, ez kul çîyo de xebetîyo, mêrkê mi înşaat de xebetîya, zaf ezilmiş bî, zaf yıpranmış bî. O sey bî, yanî ma di rew ra mêrd bî. Îşte sey bî, ama îta orta ca na bota fetelîya, çîle werdi, feqîrî werdi, ma xebetîyam, di tene domanê xo day wendene. Gava şima amê, newe amê bi Îzmîr, tu çi kar kerdine tîya? Yanî şima senî zehmetî kaş kerdine? Raj feqîrî zaf bî. Ma amê îta kotmî kîra, mêrik înşaat de xebitînî, jû roje xebitînî, jû roje nêxebitînî. Ma zaf feqîrî werde, ma zaf çîle werd. Jû zimistan bî ma qe ardû niguretêne, kolî komir niguretêne. Ma bişîn baqal, baqalcî non nêdêne ma, ma hîn feqîrî nat botin qesî kerd îşte. Nika senî vînen yanî şima? Nika anka rind mi. Anka durum ma bîyo rind, çêna mi bîya öğretmenî, ha Mardin de görev kena. İngilizce öğretmeni. Laj mi ki üniversite wendo. Înşallah o na nîsane de beno. Înşallah. Înşallah. Şima şinî Gimgimî yenê yanî? Gimgim ena 17 serrî qe nîşo. Ma mi pî merd, ez nîşo. Yanî to hîn birna, ti nêşina? Hîn birna qe nîşo. Birayê mi uca esto. Mordemê ma uca estê. Ti bîrî uca nêkena, ti nêwazena şêrê uca? Ne, zaf bîrê uca, çimkî ma mi pî mi uca çin ê, zaf bîrê nîken. May to pî to şî, ti zî. Wile ma mi pî mi şî, zaf bîrê nîken. Çe zûr bikir gerek. Ha, raşt a. Senî vatê tu berxudar, ma şikên wake zî qisey bikerî. Merheba to rê zî. Merheba. Namê to bi xêr? Namê mi Zeytun a. Ma şikên to bişinasne, ti kotî ra amê tîya, çend serr o ti amîya Îzmîr? Ez kî 28 serr falan amone. Varto ra amone Îzmîr. Gimgim ra ame şima, Varto ra ame tîya. Gimgim ra ame Îzmîr, ayta mêrde kerd. Tîya zewejîyawa? Ya Gimgim de zewejîyawa amê tîya? Nê, ayta. Tîya zewejîyawa. Ti kiçkek bîya, ti Varto ra amê tîya yan? 16 serrî bîyo. 16 serrî yan. Yeno to vîr, Varto senî bi, yanî ma vajî Gimgim senî bi, tîya senîn o, welatê to senîn bi, xerîbî senîn a yanî? Êno mi vîrî. Varto senî, yanî tîya rind o yan Varto rind bi to rê? Varto rind bî. Ez Varto ra hes ken, îta ra hes nêken. Çi rê yanî tîya ra hes nêkena, yan jî uca ra hes kena? Ez çi zan, şeher ra hes nêken, ez hetê dere ra hes ken, Varto ra hes ken. Yanî erdê merdim, axê merdim, welat merdim. Ha, memleket, îca ra daha zaf hes ken. Îta ra hes nêken. Şima en wexte şinî yenê yanî Gimgim? Ez qe nêşîyo. Qe nêşîyo. Qe 28 serrî qe nêşîyo Varto. Zewejîyawa tu birna yanî, ti nêşîya? Nêşîyo yanî, bu ez şon ama qe nêşîyo îşte. Cuamêrdê to zî. Îmkanê ma çin bî, nêşîyone. Cuamêrdê zî Varto ra ya? O Varto ra. O Varto ra. Pîyar destê jumnan bigêrê şîrê Varto, se beno? O yanî, ez boğaz on beno ama îşte. Îmkan çin bî, nêbeno. Îzmîr de yanî heyat şima senî derbaz beno? Her roj şima çi kar kenî tîya yanî? Îzmîr de ez nêxebetîn. Îşte o înşaat de xebetîne, nika îşte bîyo kapıcı. Kapıcı îşte xebetîn, jû serr û nêmo falan. Geçim keme îşte. Benetê şima û cîranan şima senî can? Pey kenî tîya yanî na Îzmîr de? Ortê ma cîranan ma rind o. Yanî zafê kurdî ma yê. Kulî miletê ma no. Kurdî ma yê, zafê amê tîya. Kulî miletê ma, ortê ma rind o. Ortê ma cîranan sorun çin o. Tîya zî yanî ana îsan û ana zê dew ana rindik o, yanî merdim jumna nizdî yo. Çiyê kîyê jumna ra nizdî. Çê ma jubîno nêzdî, kulî miletê ma, ma anlaşmış beme. Ama ez tera qe hes nêken. Varto ra hes ken. Gimgim ra hes ken. Gimgim ra zaf hes kena. Şima domanê xo dir ziwanê ma qisey kenê yanî? Zonê ma qesî kenê ama domanê ma qesî nêkenê. Ê nêwazenê? He, nêwazenê. Vanê, ez nafa tirkî xo vîra ken diye qesî nêkenê. Merdim ziwan bimuso, nişkeno xo vîra kero. Îşte ez vana ama. Semedê vatê to berxudar bî. Xatir bê şima. Şima ser. Şima de razî, miqatê xo bî. Güle güle. Heq oxirê şima açıq kerê, Heq şima de yardım kero. Şima de razî. Şima tofana xo tera hefz kero. Tanya derê ma, gerayîşê ma dewam a Îzmîr de, jo dayê sîyawa ma waşt a dir qisey bike. Dayê, merheba to rê. Merheba, çimo ser xêr amey. Çim weş bi xêr mîyan de bî. Senê keyf hal? Eme rind ê, namê to bi xêr ê? Namê mi Gulîzar. Namê to de rindek o, Gulîzar. Ti ma rê hêcî qisey xo biker, ti kotî ra amê tîya? Ez Îzmîr a, Gomê Zilê amone Îzmîr. Çok şükür rindê bîyo, domanê mi bî, mutlî bîyo. Ti bi çend ser de amîya tîya, kotî ra amîya? Gimgim ra amîya? Nê, nê, Varto ra, Varto, Gomê Zilê. Gimgim, Gimgim. Varto, Varto. Varto ra amone. Bi çend ser de amê tîya? 30, 35 yaş var. 30, 35 serr to amê, esto to amê tîya. Ya, ya, 35 serrî esto. Ma rê qisey ke to tîya rindek bi, to rê Gimgim rindek bi, dewê to rindek bi? Wele dewa mi rindê bî. Ez çok şükür dewa mi, durumê mi rind bî. Malê mi bî, dawarê mi bî, durumê mi rind bî. Ez amû îta kanî. Ha, mêrik qeza kerde, merd. Allah rahmet eylesin, merd. Ramê Heq rê merdanê şima bê mêrik bo, çok şükür. Onca hîrê lajê mi estê, mi rê hîrê kelî. Heq şima de bo, îno de bo kî kederê şima kî nêdo, îno kî nêdo. Îdî va çi? Şima çî rê Varto ra, mesela ma vacê Gimgim ra şima amê tîya? Yanî çi qomîya dewe de şima amê tîya? Ma xo rê. Şima xo ra amê? Keyfê xo ra amîme. Mal dawarê xo rot, xo rê keyfê xo ra amîme. Durumê ma rind bî. Mi ke nike pê mêrik nîşkîya. Va meşo, dawarê ma meroşê, malê ma meroşê. Meşo. Ê amê kî çi xêr xo ra dî. Emeklî bî, qeza kerd merd. Cuamêrd waşt amê tîya, ti zî dima amê tîya yanî. Ya, ê amê ta bon viraştî, ma kî amîme. Ti şina Gimgim yena yanî, şina dewê xo yena ti? Ya. Wele no new des serre nîşonî. Qe nîn to vîr yanî? Êno mi vîrê mi. Ti nêwazena şêrî uca? Ez wazena, mi resiz o, nêweş o, doktor misade nêdano mi. Ez şêrî, tansiyon, şeker, çî mi esto, nêşo. Tîya to rê senîn rindek o, tîya Îzmîr? Tîya to rê rindek o? Rind o, domanê mi kot uca mi rê rind o. Xizir şima de bo, domananê mi de bo. Domanê mi kot uca mi rê rind o. Rind o, ma vay çi? Gava şima amê tîya şima to xebetîna yanî? Nê, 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 xebetîya. Ez amû ta xebetîyonê. To ez zaf xebetîyo. Şima gava amê tîya şima çi zehmetî kaş kerde? Wele ma her zehmetî, ma kolî kaş kerdî, teze kaş kerdî. Nê, nê, çira berbî, Heq berbîş nêbî, reşt biberbî. Nê, nê. Şima kolî kotî ra kaş kerdine? Aw diyar a. Koy ra şima rê tîya? Kora, kora kerdinî, derze kerdî, pîs gurtî ardî. Ma tezek ardî, ma loda eştêne pêser, ma kolendere eştêne pêser. Pamix de xebetîyayme, çapa de xebetîyayme, birinc de xebetîyayme, uzme de xebetîyayme, qeyse de xebetîyayme, her çî de xebetîyayme yanî. Yanî çi kar bi şima ame ard uca Îzmîr de? Ma xebetîyayme. Uca ra kî mêrik emeklî bî, keyfê ma rind bo kî. Allah qurban ramê Heq, Heq ramê çimanê ma ser sevkîmî. Yanî o zehmetî şima qedna, nika şima da rehetî. Rehet mi, şikir. Hem rehet mi, canê ma yarê ma yo. Raşt e. War gave çi beno. Rind e, dayê Gula Zerde, mi vatî to berxudar bî. Heq razî bo, Heq şima rê bo, Heq şerefê şima var kerone şima. Tofana fatora hefs kero kulîne pîya ba. Allah şima ra razî olsun. Şima ra razî. Şima ra razî bona, çok teşekkür ederim. Ay, başı. Bes, bes. Dayê merheba to rê. Senîn a? Rind a? Weşîya to ya, Heq razî bo. Se kena? Sağ ol, rind a. Çi est çinê ko? He? Se kena tîya? Çi est û çinê ko? Weşîya ke dir çin o. Pêro weşî ya. Namê to bi xeyr e? Namê mi Selvi Kızıltaş. Selvi Kızıltaş. He. Dayê Selvi, ti kotî ra amê tîya? Ti... Ez Têrcan ra ane. Erzurum ra, Têrcan ra amê tîya. He. Bu çend serr şima amê tîya? 30, 35 serr, 40 serr est ma amîme. 35, 40 serr esto. He. Senî ti vînenê, Têrcan senîn bi, nika senîn o? To ma nika boş ver. Ke tê orta ra şîyo. Çirî ma rê. Qe tayê ma çin o wile. Qe ma xo ra sürmüş benme. Sürmüş benme, ma se kenme. Qa ma rê çî nêkerdo kî. Şima 35 serr şima amê tîya, şima senî zehmetî kaş kerde Îzmîr de? Wile zahmet ma hatan ka çinî esmer, zaf zor zahmetê ma. Ma rê qisey bike, o çi yo to rê? Ma ez çi qesî bike, nêzan se vacî. He? Ma çi bêro mi vîr, dayê ma dî çîlo ke ez. Şima to tîya de çi kar kerdene Îzmîr de? Wile qe mi karêk nêkerd, ev xanimî bîyane. Çê de, çê de kar kerdine. Zamande ma xebetîyen, ma canê xo werd, ne sigorta bî, ne çî bî, ne dezge bî. Ma canê xo werd, ankay ma sürmüş benîme, ha. To verco çi kar kerdine? Verî karî çê kerd, şîne çapa, şîne temizliği işi. Ma qe çî nêkerd. Yanî karê ku çi bi şima yê ard ca yanî. He, semedê xo wey kero. He, ma xo rê xo ard ca axirê. Ju lacim têna bi, o kî ayîn sürmüş ben. Boğa de, naca înşaat o hete. Mêrkê mi kî ayîn dewek bî, esmer par di serr, hîrê serr emeklî bîyo. Ha. Têrcan senî bi to rê? Têrcan rind bi to, Têrcan. Têrcan bambaşka bî. Welatê însanî canê ku jubîn nêbeno kî. Welatê merdimî tîya nêben jo yanî. He, Xizir. Sürmüş pêş. Şima amayîş, şayîş, amayîş şima esto yanî, şima şinî yenî? Nika ma hên aşmê, di aşmê defî şonîme yenîme ma. Şima şinî Têrcan? Ya, şonîme Têrcan, şonîme Xinis, şonîme Erzurum. Zaf manenî uca şima? Nê, nê, ju aşmê, aşmê nêmayne manenîme yenîme. Şima gêrenî hesretê xo, kulo, can xo ra vecenî? He. Vecenî, teknenî. Şima, ti wazena uca bî yan tîya bî? Ma êdî wetenê ma bîyo îta dayê, ma şim belkî ma bimrê kî îta danê we. Nêbenê uca kî. Bimrê tîya manenî şima? He, ma êdî îta manenîme da. He? Ya endî ke ma nêbe, nêbeno te, ma nêbe kam ma beno. Qa bibo ke ti berin, çinê çinay beno bena ti. Ti vana mesela endî ke şima zaf Têrcan ra hes kenî, çi şima nêşinî uca? Şima wazenê şêrê uca? Ma wile ma da kotî ra wazenîme, arazê ma kî ca esto, çîyê ma kî esto. Da nêşkîme. Mêr kokim o, nêşkîme. Yanî şêrê uca zî şima kar nêşkîn bigêrê? Nê, uca kî nêşkîn bikîme ma. Êdî tika uçka şêrê mal dewar to rê lazim beno. Ê, daha gere îhtiyacê to bêro dîyane. Çinê bo, se kena? Mal dewar zî şima ra şiwê, yanî şima nêşkîn kar bikerê? Nêşkîn kar bikîme. Êdî îta ma rê fayda keno. Ama esmer. Şima binetê kî rê şima zimanê qisey kenê şima? He, îta zonê xo qesey kenî ma. Yanî cîranan dir, hevalan xo dir? Hevalan xo dir, cîranan xo dir. Zonê ma, zonê ma qesey kenî, jû tirkî bizan, tirkî qesey kenî, kurmancî bizan, kurmancî qesey kenî. Hîrê bena zonî zanîme ma. Semê vatê to berxudar bî, xatir bî to. Sağ ol, şima rê kî, xatirê şima. Sağ ol. Heqî şima raşt bîyaro. Dayê merheba to rê. Merhaba, sağ ol, çetî. Senîn dayê, rind a? Tu xweş bî, teşekkür dikim, çi wanî? Baş a, ti senîn a? Öyle rind o, xweş bim. Çi esto çinik o, ti zonê ma zana? Zonê ma o. Zonê ma ti zana qisey kerê? He ya, zonê xo. Zonê xo ca nêverdan. Rind kena. Nameyê to çik o? Namê mi Sîse. Çik o? Sîse. Sîse. He. Dayê Sîse, ti kotî ra ameye tîya? Ti çend serr o ameye tîya? Wele o 40-50 sal ez Varto de ame, Xunus ra ame. Bi 50 serr, 40 serr o. 40, 50. Serr o ti Xinis ra ameye tîya? He, Xinis hatim Varto. Ti Xinis ra ameye Varto? He, Varto zewicîme. Ha, ti veyvê Varto a? Veyvê Varto. Çend serr verco ti zewicîya? Yeno to vîr zewac? O, to, na do xwarê na bîra mi. Çi zewac se bîra mi? Ma rê kirmanckî vace, ziwanê ma qisey bike. Kurmancî nê? Ma zonê mi nika hem kurmancî ya, hem zazakî ya. Ma rê zazakî qisey kere. Ha. Ziwanê ma qisey ke. Ha, sağ ol. Çend serr verco zewicîyawa? Wele, va ketim 50 sal hey. 50 serr esto yanî. Ha, 50 serr hey zewicî. Ti çend serr o ti amîya Îzmîr? Da 20 serr esta. Da 20 serr esto. Ti Varto ra amîya tîya? Varto. Senî to rê tîya, to rê Varto senîn o, nika Îzmîr senîn o? Nê ferq çin a. Ayla însanî ku derê bi, uca weş a. Ma wazanê kiştî jû bo, kiştî bira jû bî, bêrê cem hev. Ferq çin bo. Ha Varto bo, ha Îzmîr bo, ha Erzurum bo, ha Anqara bo. Ma ra jû ya. Ya miletê ma bêrê jo, bêrê pêser. He, bêrê so, zonê xo qesey bikê, zonê xo xo vîra mekerê. Birayê xo rê vacî. Wayîrê heqê xo, mafê xo wayîr vecîyo, ziwanê xo wayîr vecîyo. Zonê xo wayîr vecî, heqa xo wayîr vecî. Destê jubîn bicêrê, jubîn ca meverdê. Yanî bağlamışê jubîn bê. Ma wazenê. Jomnan bigêrê. He, ma wazenê jubîn bicêrê, jubîn ca meverdê, birayê jubîn bê. Nika to rê hewî to tîya yena yanî, domanê to, to va lacê to tîya yê raşt a. Yanî hewî to yena ama ti zafî emir to welat de derbaz bî. He, zimistan tên vira cem lawik. Vay vira la mala me. Zimistan yena tîya? He, havîn term gund. Havîn term Vartoy. Amnan uca manena? Ya, amnan dewa de bi. Zerê Vartoy de nîmî. Şina kancî dewe? Civarek, Qasima, Emera. Ti kancî dewe de ti manena, ti? Qertal Dere de. Qertal Dere de manena. Tamam dayê. Sen vatê berxudar bî. Sağ ol. Sağ ol, xatirê to. Sağ ol. Tanî Adirî, anika ma Îzmîr de, ma gerê şima dewam o, ma amê ju kîye, hemwelatij ma tîya, ma hem waştê îne qisê bikerê, hem îne bivîne. Merheba to rê kek. Merheba, çimû ser. Çim weş, namê to bi xêr? Namê mi Sertîf o. Kek Sertîf. Ma rê jî qisê xo bike, ti kotî ra amê tîya? Ti çi qesî kerî ya? Ama çi wazenê qisê bikerê ma rê. Ama çi qesî yano, ne şima ma rê halê kenê, ne ma bi xo xo rê halê kemî. Yano hem boşena, boşe boşe yek ma yazarmış kemişim ya. Ne, ne, ama. Ma eno tabii ma. Ma çik ma, ma işte. Ti kotî ra amê tîya, çend serrû ti amê tîya? Ez 7 serr amê ta. Mi 30 serre şuanîn kerda. 30 serre? Ya. Tu kotî şuanî kerde? Mi her Tirkîya de şuanîn kerda, yanî dewanê xo de şuanîn kerda. Kotî ra ti amê tîya yanî? Kanco dewe ra? Mi Beyinzer de şuanîn kerda, mi Sarko de şuanîn kerda, mi Başkent de şuanîn kerda, mi Severeke de şuanîn kerda, mi Gomizil de şuanîn kerda. Gulke de kerda. Mi Gulke de şuanîn kerda. Ha. Nika en dew pêro heme dewê kotî? Kulî dewê ma yê, tî men de. Yanî hem Kurmancî hem ê ma yê. He, Gimgimî. Ne, ne, he, ay Vartoyî tabî ma. Qisey ken dewê Vartoyî. Dewê Vartoyî tabî ma. Mi 9 ser Beyinzer de kerda. 11 serre Sarko de kerda. Mi 30 ser Gulka Derî de kerda. Mi 2 ser Sefereke de kerda. Mi 5 ser Mişko de kerda. Ti xeylo to kerd, yanî her ca de gêre ti. Kerd ama boş o. Qe verê çîyêk nêgurto, boş o îşte. Her kes ku raşt e, xebate ke lazim o her kes bixebetîyo, la tekî merdim estî, veng nêşino, tekî ez vengî şina, o zî, tabî ma. Girêdayê tecelî merdim o yanî. Tecelî. Ma se bikim teze yanî. Ne emeklîyêna ma, ne çîyê ma, ne domanê ma, Heq tey bonce xêrê domananê ma mi xo ra mi kewmî, îton xelesîyame ra îşte. Uca, xeyrî yanî şima, ma xeyrî şuanê gayan kerdî pê xo xelesnenî ra. Tu bi heqê xo şuantî kerdêne? Tabî ma. To şuanê gaynî bî, ê qijkek bî? Yanî biz bî, yanî gaynê bî? Biz bî, mî bî, dawar bî, çi vajo bî. Ti her çî de. Her gave koy de bî, yan ti ser sibê şîne mîyan roj amêne, an jî şand amêne? Şandene amêne, ebe rojî ke amêne, şandene şîne ko. Roje koy de. Tabî, tabî ma. Merdim koy de bigir daha rind o. Ma tabî ma. Hawayê hawa koy başka, di serr amîta gino war ama uca vînî zê xort 14 serre bîyo. Merdim ga bêr tîya sûk rijyeno. Ma tabî ma îta çi esto ya, îta çi wa? Zerê sûk de nêbeno. Mecbur doman însan koy. Mecbur ama me doman însan şêr koy, mecbur ger dima şêrî. Tabî doman bêwayîr nêbeno. Raşt e. Hot serr o ti tîya yê, hot serr de, tîya senîn roşto fetelîyenî yanî? Ma se fetelîya îşte. Ne zarê ma ne zonê ma, ay tera şome uca, uca ra cêneme êm çî. Tu wazenê dewê xo de bî yanî? De, tabî de em başqe ma. De ma hewa weş o, aw bêperê, ardû bêpero, her çî bêpero. Ama îta henî yo ki, îta ha şêrî tuwaletîk pero. Şêrî kotî ser pere tere yeno waştişî. Ma pere, ama gerek pere cêb însan de bibo ki însan şêro. Pere çin bo merda. Raşt a. Hevalê to tîya estî, yanî mesela merdimo tu tere qisey bikerî, hemwelatijî to? Wela hevalê min qe cayêk çin. Heval se bikim, kulîne rê zaf zaf silam. Kew. Pîya, wela xo rê zaten hevalê ma heq o. Hevalê to jû ez a tu kişte nişte ro. Ma îşte endî hon der o. Başka heval çinî ki. Ma wazên dayê zî qisey bike. Dayê merheba to rê jî. Merheba. Heq şima de bo, Heq şima nêdo war ro. Genc weş bê. Êdî ma kalo çi dîyo, dîyo şîyo. Dawa ma awa ke genc weş bê, dinya dinya bo. To rê va sevgî bibo, heskerdene bibo. Ma se vajîme? Wele ma zaf dî, zaf hêzer dî, zaf çile dî. Yanî hona kî vênê, mela sonê ma êdî bi xêr. Sonê sevena. Şima Gimgim de mendî, ma vajê çend serrî. Şima dima amê Îzmîr, senî şima? Çand serr, ma 25 serr dewe de mendîme. Dewa çî pîyê mi de mendîme. Sarko, Sarko. Sarko de. Uca Sarko ra amo Gimgim de mendîne. Wele 10 serrî kî, yanî Gimgim de ma wertê hevalo de tepîya cîrantî kerda. Wele ma ci ra weş, ma ci ra weş bo, yanî cîranê ma rind bî, hevalê ma rind bî. Ma şêne waro de mendêne, cawo de mendêne. Sevgê ma rind bî, yanî dew rind bî. Êdî anka mecbur me, domananê xo dima surînme, cêrenme. To rê vajî, eyta ra şona uca kulî pero. Bê perê nî. Feqîrê hema feqîrê dî boş boş indê. Ferz mi ne emeklîna feqîrê mi esta, ne ma esta. Jû dua ma wa ke re bağleme ki şima genco de bo, gencanê ma de bo, acî nêdo ma, dinya dinya bo. To rê vajî sevgî bibo, heskerdene bibo. Ma vajîme çi êdî? Şima, yanî gurbetî raşt a zehmetî ya. Gava şima çend serr şima tîya manenî, yanî şima senî vînenî gurbetî, welat ra dûr şima? Wele welatê durumê ma rind bî. Laj xo ra vajî, çiqa kî şanê bîme, to rê va nê şanê kerdî, 35 serrî. Vistewrê mi şîrîgê ma bî, ma 25 tene, 25 gule jû çey de bîme. Ama di tene, yanî pîyayê ma xebetîyêne. Jû zerre de, jû tebera. Yanî Heq, Heq ra razî bo, ma çilî yanî zamet nêdêne, to rê vajîne. Ey vaj nêvajî, tabî tay kî qurbetî ya. Di genc xebetînê, ma di hewt heşt tene çiqa yanî ew keno. Ancî Heq tey bo, Heq raşt kero. Reb alemi kulinê pîya de bo, dinya dinya kero. Onca şîranîye bido, onca sevgî bido. Ma se vajîme? Yanî dinya rind bo, ma vajê wextê halê merdim zî ca de bo, şima wazên dewê xo de bimanî, yanî qe nêrî tîya? Qe nêrî mesela gurbetî? Ya. Wele dew, dew bi şî, ewk, ewk, wa vaj, vatê şehrê dûr nav ke xweşî. Hama dew îsan, halê dewan îsan, to rê vajê ewk îsan başqî. Toprağa îsan başqî. Dew îsan rind, toprağa îsan rind a. E, vaj nêvaj, tabî domanê xo dima ti vila wa. Mecbur ê di rind xirab derbas kena. Doman kotî estê dima şinê. Doman kotî mecbur dima şinê. No şuanê mi ma, lakê ma nika nêbîyo. No ca verdana va lakê ma nika şi domanan o. Nika ez bî şuanê domanan. Nika bî şuanê domanan. Onca heq domano de bo. Onca heq tey bo. Ma ra domano ra doman ma ra baqil vecî. Wele domanê ma. Ama doman ma ra baqil vecî. Qet wexto ke ez amo îta hona qet, qe yano bijê ke anî caw qe çin bîya. Ama îşte mi lingo kuyo paşî, nikay poşman derbaz bîş. Ha, pîyanê ma zaf, mecbur, yanî tabî. Eskerê ra zaf çilê dî, rac xo ra vaş. Wele derê zaf xedar da piro. Boş boşin, bê şuş bê guna. Xizir bo. Ma zaf çilê dî. Mêriko camêrd her çî vêneno, mecbur vêneno. Merdimo go camêrd her çî vîneno raşt a, yanî dinya hîç fetelîya hîç xirabî ser. Gava merdim hîç camêrd bo, hîç sereberz bo, ana ma vace heq huqûq bizano, hîç zehmetî kaş keno yanî. E, tabî ma mecbur ma. Mecbur kaş kemî sek. Mecbur yanî ma. Mecbur. Ama zar zon însan çin bî însan daha zaf kaş keno. Tabî ma, yanî wey, ma were ki zar zonun bibo, serbin İzmir, tevdan kul bibo, letin o, ama zar zonun mi çin o. Aytra şon ver çê mêrik. Tina ana, na kurmancî nêzana, a tirkî zana. De jûn se qes ken. Se. Vatim Musul, kurmancî ana bilbil qes ken. Ama to xo vîra kerd. Kes qese nêkerd, zerre der mi. Yazî to kiçî mi ti merda. Raşt a. Caw şer de merda. Milete qese kerdin, Musa kişî bî. Ti Gimgim de tu Musa û kurmancî tîya tu ke xo vîra? Ola ama îta ke xo vîra. Xizir ba. Gimgim de zaf. Kurmancî zaf. Kurmancî qe yanî mi rê kurmancî serbest o qe. Ama çi qes kena var. Zaf tede mendo. Ez kurmancî, kurmancî qe. Mendo, no başka. Zaf gêro. Werte de zaf domano de. Ama ez ama uca mi ware de werte milete ma Musa bile. Kurmancî nêzan de ama tew nêzan kurmancî. Jû ki amene, amene sar ku pers kenê, amene venga ma amdên vat bêde. Hela no kurmancî çik ma ra vano. Mi ki vat şima ra xebir dano xebir. Ama însan çî nêzano zor o. Tabî ma. Mame va ke delal ala pê me, mêrko ra vajî to xêr hatî. E ma va xêr hatî çi ya? Çitam xêr hatî çi yê? Vaj xêr hatî. Pira Muso. Muso ama îta xo vîra kerd. Dewe de cîranî, merdimatî zaf a, merdim zaf nizdî jomnanî. Tîya çuyenî esto yanî? Cîranî sen xirab nêbenê. Tîya esto? Cîranî sen xirab nêbenê. Lac xo ra vajî qetî domanî amenê şînê. Eskerî ke amenê şînê, domanî ke amenê şînê. Ma we nêdardênê. Çizan, çizan to esker o, tu doman a. Eskerim vat. Çizan kinc esker to rê, çizan wile amêne. Çizan ki to esker o, tu doman a, çizan. Ma we nêdardêne yanî. Yanî ma ne esker, esker nîno di rê cefa rind werdî. Lê ma domanan çetinî nêdî. Heta rojê ewre yanî ma rê zê jûyê çî, yanî ci ra ma nêdî. Tamam, xatirê şima. Sağ olun. Heq razî bo, teşekkür ederim. Zaf, zaf teşekkür. Tanî adirê ma gerayîş dewam, ma nika Îzmîr de, ma amê tîya ju va hem ju hemwelatij ma, hemwelatij ma esto. Hem vengê xo rindek o, hem zî ma waştê hem bişinasne, ê dir qisey bikere. Birayê merheba to rê. Merhaba. Namê to bi xeyr e? Namê mi Serkan o. Serkan. Ma rê qisey xo bike, ti kot ra amê tîya, ti çi karê kenî? Ez Varto ra amo ayta, 15 serrî yo. Amayme ayta, xebetîme, xurîme, yanî belediye de xebetîn, îşçî yo. Ama tabii ki özlemê ma kulî welat ser o. Welat ma vîr de. Welat ma vîr der o. Kam ta şimek welat her daîm ma vîr der o. Ma wazeyme ki, yanî artık deyanê ma de, welatanê ma de artık yanî îş îmkanı bibê ki ma şîme welatanê xo. Yanî welatê ma rind ê, deyê ma deyê weş ê, zonê ma zonê de weş o. Ma wazeyme ki zonê ma her daîm bo, her ca de bêro, gerek wenden, bêro wendişî. İsterse yanî çiveranê dewlete de bile zonê ma serbest bo. Bêro qesîkerdene, ma ay wazeyme. Heqê emegê şima nêçe mebero. Şima programê şima ki xeylî bo, çîyê de zaf weş kenê şima. Şima hata nîya bibê, ma rê bibê pero qanat, ma ki şima dima îme. Ma pêro joy, yanî ma zî, şima zî parey, ma zî parey ke, ma kêmasî jûnan kenê tamam yanî. Ma benê jo. Yanî her daîm ma amacê ma ke o. Çerx fetelîyeno. Ma bibe jo çerx ke jo dindanê ma bes o yanî. Hem welatijî ma zî o ku fikir xo, zikir xo, yanî bêro ca wayîr vecîyo, o zî kî bes o. O bes o, o bes o, tabî ki o bes o. Ma wazeme artık, yanî meytebanê ma de bile zonê ma kî bêro wendiş, bêro dayîş, bêro dayîş kî ma ke zonê xo ke xo vîra bikîme, nesîlo ke ma dima ke bêro, ma ra xeber dano. Çira xeber dano? Vano kalkanê ma qesî kerdo zonê ma hatan roja ewrêne, yanî hatan no çax, ama şima nay ra tepîya şima qesî nêkerdo, zonê ma xelesîyo. Ma kî vayme zonê ma mexelesîyo. Daîm bîyo okulo de bêro wendene, xesxano de bêro wendene, her ca de yanî kam beno bibo, kot bo, zonê xo xo vîra mekero, înkar mekero. Zonê xo her zaman qesey bikerê, qesey bikerê, biyarê ca. Binisnî. Ya. Raşt a. Yanî merdimo ku welatê xo ra dûr bîyo, hetî ziwan de, mesela ma vaje ti dewe de bî, an jî ti Gimgim de bî, ti ziwan xo ti zaf rehet qisey kenî. Yanî, tabî, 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 zaf. Ti qisey kenî, la cîranê to, hevalê to, heme şima anî pîya anî qisey kenî. Ama şima amê tîya mesela Îzmîr, senî sıkıntı virazîyena yanî, het ser ziwan de? Zaf sıkıntı wazeme. Hona ki yanî sıkıntı bile ca ca yanî êno kar ma. Zonê xo qesî kenî, vanê şima çi zonê xo qesî kenî? Ortak dîlê xo qesî kerî, Türkçe qesî kerî. Daîma yanî bazı hawalo de ma daîme pîro bile. Vayme ma zonê ma her ca de ma qesî keyme. Kot beno bibo ma zonê xo qesî keyme. Yanî şima ma nidanê vintene. Yanî şima nişkenê ma vinderdiş. Nidê vantene. Artık wext ewk nîyo çünkü deyanê ma de demîn apê mi kî anlatmış kerd, zonê ma çinê bî, ma xo îfade nîkerdênî, ma kuyenê werdênî esker ra. Ama artık o ewk çin o. Artık zonê xo her ca de eskerîk bêro, kam mik bêro, ma zonê xo qesî keyme. Raşt a. Nawa. Vatê to zaf raşt a. La va vengê to zî rindek o, ti dêran mêran kilaman zî vanê. Ya ma şome ayta veyvanê ma genelde şome veyvanê xo doğuya zonê ma, kulturê ma kot gero, ma şome oja zonê xo qesî keyme, zonê xo kilamo vayme. Wazen şima rê di çewko vajî. Beno ti kanco to rê rindek o, ma rê ay vaje. Welatê ma, welatê ma, çiqa weş bî welatê ma. Dewran kewto domananê ma, xirab kerdo welatê ma. Welatê ma, welatê ma, çiqa weş bî welatê ma. Dewran kewto domananê ma, xirab kerdo welatê ma. Amêne deya ma meymanî, topîne de ro cîranî. Qesî kerde bersekanî, çiqa weş bî welatê ma. Welatê ma, welatê ma, çiqa weş bî welatê ma. Amêne deya ma meymanî, topînî de ro cîranî. Qesî kerde şankekanî, çiqa weş bî welatê ma. Serkan vano hê naleno, welat ma ax kaleno. Kes hal derdê ma nêzano, çiqa weş bî welatê ma. Nîya endre zêde mevacîme, wextê şima mecîme. Saet weş. Heq razî bo, Allah razî bo şima rê. Şima ke hatan ayta çimanê ma ser, serê ma ser amê. Çiman weş bî. Programê şima tekrar hayırlı bo. Sağ ol, zor spas to rê kena. To rê zî serkeftin wazena karê to de. Ti şinî hemwelatijê ma de, wêvan de, kilaman vanî, ê ser de. Sağ ol, Heq razî bo. Allah razî bo, sağ ol. Welatê ma, çiqa weş bî welatê ma. Dewran kewto domananê ma, xirab kerdo welatê ma. Welatê ma, welatê ma, çiqa weş bî welatê ma. Dewran kewto domananê ma, xirab kerdo welatê ma. Amêne deya ma meymanî, topîne der û cîranî. Qesî kerde bersekanî, çiqa weş bî welatê ma. Welatê ma, welatê ma, çiqa weş bî welatê ma. Amêne deya ma meymanî, topînî der û cîranî. Tanî adirê ma gerayîş dewam, anî ke Îzmîr de hîdî hîdî va şilîz, varan iz vareno. Ju heval ma tîya ma hem waşt teri qisey bikerî, merheba to rê. Merhaba. Namê to bi xêr? Sedat. Sedat, hîç qisey xo bike Sedat. Ti se kenî, ti kot rê amê tîya, ti tîya çi kar kenî? Ez Gimgim ra, ma Gimgim ra amayîme îta, suka Îzmîr. Sebeb seba wendiş, seba sima zanê îşte tay hetê welatê ma de, miletê ma zafîr zordarî. Zordarî, êk ra ca verde welat xo amê îta. Xeylê miletê ma îta ro. Yanî zaf milet îta. Zafîrê ma îta rê. Seba dî. Ti çi kar kenî tîya? Ez wendekar a, wanen. Seba wendiş amune zaten suka Îzmîr. Senî vînen yanî, nika ti tîya nêmanen yanî? Îzmîr de ti malaba, kê to tîya nîyo? Ti wendox yanî? Ma hamnan hamnan ma amînî sonî îta, yanî ma zimistan îta rime, ma ez ayta vindine, çê ma jû ayta ro. Ma hamnan be hamnan sonme welat yanî. Hamnan şinê welat. Sonme welat. Zimistan ên min wet. Îzmîr senîn o? Yanî hem miletê ma go teber de amîye tîya, goçber bîya, hem welatijê ma, ma vajê Kurdistan ra her parçe ra amê tîya, her ca ra amê tîya. Top bî, senîn, yanî ilişkîne senîn a, şinî yenî, amayîşîne, hêt ser ziwan de, cîrantîne? Nika sima kî rind zanenê, u het yanî cîranîya însan da êka, ê ayta, zê ayta êne nîya zon serek. Zaten êne ayta ma mesela her çî kî welatê xo ra ayta zon sera zaf êk esto, asîmîle benê, zonê xo nîşkîne qesî bikirê. Zaten zonê însan, kulturê însan o, ma o kulturê xo qayîl me, kulturê xo rê wayîr vecîme. La êk welatê bajaranê girso de o kulturê xo nîşkînme rehet biremnîme, nîşkînme zonê xo rehet qesî bikîme. Beno xo ro, kulturê xo ro, ziwanê xo ro ben xerîb, dûr kuno, dûr vendeno. Dûr kuno, na rek ma gerek yanî sonme koyt şîme, gerek zonê xo rê beno, kulturê xo rê, her çî xo rê wayîr vecîme, koyt benme bibîme. Çira ke zonê însan dest însan ra şî, kamîya însanî kî sona. Zaten însan ebe kamîya xo cîhan de esto. Kamîya însanî kî muhîm a. Ma vanîme ebe kamîya xo rê gerek ma wayîr vecîme. Ama metropol de xeylê êk esto ma ser de ma vacîme. Yanî her ca de ebe tirkî ma şîme nîşkîme mesela pîyayê ma estê sonê nêweşxane û nîşkîne xo bîyarê ra zon. Ziwan xo qisey nêkenê. Nîşkîne. No dereq de ke hona ma kî yanî, ma kî asîmîle bîme, ma kî ez kî rehet rehet nîşkîn mesela hona qesî bikîme. Merdim dûr ken, merdim nexweşxane de ma vaje, zerê pazar de, zerê kî de, zerê teber de, zerê ma vaje qehwe de, qafe de, zanîngeh de, gava qisey nêker dûr kuno. Na raşt a. Ama di welatê zî hîç en daha rehetî yeno orte de. Yanî merdim daha beno rehet. Heya, welat de na daha êk a, yanî însan zonê xo ser artık welat wa hardê însan daha êk a. Her çî bi tu ke qay jü gulê kena, jü darê kena, hebe zonê xo qat kena na. Ama suka êk de însan nîşkîno rehetî de o êk bikero. Şima amnan şin dewe de, dewe de se kenê şima? Yanî çi kar ken, xebatê dewe çi ser û miletê dewe se kenî? Miletê dewe kewş ê ocayî çi, yanî vaş maş çêne, mal dawar kenê wey, xebatê cotkarî ê kenê. Hêga reçberîya kenê. Î sera xebetînê. Senî vînenî yanî dewe, dewe yanî Îzmîr, senî to rê da, kamcîn wazenî, kamcîn ca de bimanî? Welat mi rê daha weş êno. Ez însan welat de daha hê xo azad vîneno, daha rehet o. Hê însan rê weş o. Kamîya însan a mi va ke zaten însan rehet o. Zano ke bajar de yanî se hetê vacîme sosyalêk de eke belkî zêde o. Ama na destê ma der a, ma şikînme welatê xo de nîno êk bikîme. Welatê xo de girs keme, şikînme wayîr vecîme nîno de. Varan zî ho varan, ma nêwazen zaf hîke zî, semedê vatê to, weş war bî. Spas ken, sima xêr ame, çimanê ma ser ame, ez zaf keyfweş bîyone. Bernamanê sima de serkeftin wazen. To rê serkeftin, bon weşî de. Ma êro zî bernameyê ma Tanî Adirî Îzmîr de bi, ma navçeyê Çîlî, mahleyê ma vajî Güzeltepe. Bernameyê ma êro tîya bi, miletê ma û hemwelatijê ma, ma vajî. Erzurum ra, Amed ra, Mûş ra, Gimgim ra heme pêro amê jo, amê jo ca, pêro welatê ma yê, ma vaje. Ma êro Îzmîr de bî, varayîş zî êro dest pê kerdin nika. Hetan bernameyê bîn, welatêk bîn de, cêk bîn de biman weşî de, xatir bê şima.